kates. Daun katesnya di mana ini tuh? Daun katesnya diremes-remes sampai keluar airnya. Ya. Habis itu ditaruh di wadah minumnya. Yang dipakai itu daunnya apa airnya? Airnya. Airnya ya. Daun kates doang. Iya, daun kates. Murni apa ada campuran gitu maksudnya? Ya murni, gak ada campuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey guys, ini ada tadi lagi nih. Yang kemarin kan dia hobinya ngerawat ayam sama mancing ya, Angmo. Nah, sekarang yang mau saya tanya ini soal merawat ayam. Yang pertama buat ayam yang lagi sakit. Nah, buat ayam yang lagi sakit, yang lagi ngorok itu cara menyembuhkannya itu gimana? Kamu tadi coba jelasin. Gampang sih nyembuhin ayam ngorok mah. Pakainya pakai bulu ayam, lalu ditikin sampai masuk. Terus habis masuk kan hanya keluarin lagi, ya. Tarik, masukin lagi. Iya. Jangan terlalu dalam. Iya. Kalau terlalu dalam nantinya ayamnya nggak bisa sesak napas. Iya. Titiknya itu berapa kali sekali? Kalau titiknya itu berapa kali, Pak? 3 kali. 3 kali. 3 kali. Bisanya titik-titik itu buat ngarah apa sih? Ada apanya di dalam mulut ayam itu, ada apanya? Bisa dikitikin sama bulunya itu. Kalau orang mah kalau batuk tuh keluar jigrah itu namanya. Apa? Oh, cigra itu Iya. namanya. Itu cara penyembuhan yang pertama yang tadi. Nah, Iya. kalau sudah dikritikin apa itu setiap hari atau cuma di waktu itu aja? Ya 2 hari sekali. 2 hari sekali, pagi, siang, malam? Enggak, malam mah. Malam enggak. Terus untuk penyembuhan ini ayam lagi mencret, gimana itu? Oh, itu Ya, pakainya apa, bahannya apa, obatnya apa supaya sembuh dan bisa buat diadu lagi ya. Gimana? Pakai daun kates. Dan katesnya di mana ini tuh? Daun katesnya diremes-remes sampai keluar airnya. Ya. Habis itu ditaruh di wadah minumnya. Yang dipakai itu daunnya apa airnya? Airnya. Airnya ya. Daun kates doang. Iya, daun kates. Murni apa ada campuran gitu maksudnya? Ya murni, gak ada campuran. Daun katesnya yang masih muda apa yang udah tua? Masih muda katesnya. Enggak pakai katesnya, enggak pakai buahnya itu, cuma pakai daunnya doang. Daunnya aja. Nah, untuk cara apa namanya menyehatkan atau menggemukkan ayamnya itu gimana tadi setelah sembuh? Pakai itu apa tuh namanya tuh? Kalau di sini mah namanya Apa? pur AD2. Pur AD2. Ya. Oh, emang ciri-ciri pur itu ada berapa sih, macam-macamnya? Ada berapa pur? Ada pur Apa aja? profit. Di profit itu yang kayak gimana? Yang itu yang kayak gimana? Yang kecil-kecil. Yang kecil-kecil. Oke. Kalau yang AD2 kayak gimana? Yang ya AD2 sama kayak gitu. Tapi bedanya karena harganya. Kalau di sini berapa harganya emang? Kalau di sini 20. Berapa kilo? 20.000 itu 1 kilo apa 2 kilo apa gimana? 1 kilo. 1 kilo 20.000. Iya. Wah, mahal juga yang tadi. Iya, di sini mah. Itu ada 2 ya? Iya. Kalau profitnya gimana? Kalau profitnya ya berapa? masih murahan profit sih. Berapa itu? 15.000. 1 kilo 15.000. Iya. Mahal juga ya.